uray na samek iti dalan ngayon kapagnaan. Daytoy ket mawaknitan no ni Apo Jesus tiin kakanayon ng pagtalkal. Naimbag nga oras tayo manen gagayan kang kakapsat. Dimteng manan ti tsimpuna tapnon ti kasta. Paglalanglangang tayo dagiti makaited kired nga sasao iti manakabalin nga Dios. Ti teksto nga rod ngayon tay pangibasaran iti tayo pag-iistoryan iti daytoy nga gundaway. Masarakan daytoy iti libro ni Lucas, kapitulo 8, manipod 49, agenggana iti 56. Kastoy nga rod iti mabasa iti sao iti Apo. Ket idi agsasao paylaeng inmay ti maysa a naggapo iti balay ti pangulwen ti sinagoga. Akon kunana, tay anak mo a babae natayen. Di ka panugen ti manursuro. Ngem idi mangngeg ni Jesus simmungbat kenkuana, di ka agbuteng, mamati ka laeng, ket iso mapasalon atto. Ket idi denteng iti balay, awan ti pinastrek na, asumurot kenkuana, no di laeng da Pedro ken Santiago ken Juan, ken ti ama ken ina di balasang. Ket agsangsangit da amin, ket dongdong awan da. Ngem isu kinunana, di kay agsangit ta saan anatay no di ket matmaturo. Ket rinabrabak da tamuda anatayen. Ngem isu idi nga inigaman na ti ima na nagpukkaw a kinunana. Balasang bumangon kan. Ket nagsubli ti espiritu na, ket binmangon adagos, ket imbilin na ngay kanda kuma ti kanen na. Ket dagiti dadakkel na nagsidsid daw da, ngem iso imbilin na kadakwada, nga awan kuma ti pangibagaan da iti naarami. Anya iti makita tayo dito'y gagayan. Makita tayo iti maysa nga nakabutbuteng a sitwasyon. Iso nga iti paulo iti intay pagsasaritaan iti daytoy nga gundaway. Ket iso daytoy ti panangsango iti nakabutbuteng a sitwasyon. Wenno iti sabali nga panao, kasanutay kuma nga sangwen iti nakabutbuteng a pasamak. Anya iti nakabutbuteng nga pasamak ang nakita tayo iti daytoy nga pakaistoryaan nga nakas na ilanad iti libro ni Lucas. Awan sabali no saan nga datay kinapudno nga datay anak iti maysa panguluwen iti sinagoga ket bigla nga natay. Amoyo kadagitoy nga panyempo, adu dagiti kakastang mapaspasamak. Adu dagiti tattao nga hantay nga pagarupen nga ada iti sakit da. Ubing da paylaan, nasalon at da, nakaradkad da. Iso dayjay ti malagip tayo kadakwada. Bigla ladtan nga agparang iti picture da iti Facebook kat may padamag api musay da. Kaya't nangarod nga ibaga dagitoy nga paspasamak gagayen ken kakabsat. Nga iti daytoy nga biag adu dagiti mapaspasamak nga saan nga papakpakadaan. Nangron naket nga rod ada tayo nga sumangsango pailaeng iti didigra
nga makunkuna nga COVID-19. Numan pa'y iti sumagmanumano nga aldaw, sarabon tayo iti baro nga tawen 2021. Numan pa'y nukasta, dayjay didigra, pandemya nga kunada, at dapay laeng kada tayo. Ken dagiti nakakigkigtot nga paspasama, at dapay laeng nga madamdaman tayo. So nga, oray pa iti biyag dagiti Kristiyano, amu tayo nga saan tayo nga nailaksid. Han nga gapono, Kristiyano tayo, kaya't kuna tayo nga awanan iti pagbutngan tayo. Adu pa'y lang dagiti paspasama. Numan pa'y nukasta, dagitoy nga paspasamak nga saan nga mapakpakadaan. Anyaman dagitoy nga sumangbay, iti biyag dagiti anak ni Apo Dios. Ammo tayo gagayem, nga adaan kabailan, dayjay Diyos nga pagserserbian tayo. Tapnon ti kasta, mabalin na nga pusipusan dagiti paspasama. Tapno iti kasta, numan pay no, lumasat dagiti anak ni Apo Dios. Tulungan idati Apo, tapnon ti kasta, ket mapabaligyan da amin dagitoy. Adang aro ti talo nga banbanag nga kayat ko nga entayo laglagipen. May papan iti panangsangot tayo kadagiti nakabutbuteng a sitwasyon wenno paspasama. Umuna datay benepisyo dagiti nakabutbuteng ang pasama. May kadwa, dagitay bangen, ngayon tay sangwen, intono dumteng dagitoy. May katlo, datay beddeng. No beddeng, kasla isudeta iti pagpatenggan. Unahan tayo nga ro dagitoy, benepisyo. Kunak tatay, nga numan pay no, may palubos nga mapasamak dagitoy nga banbanag. Oray pay dagiti banbanag nga saan tayo nga napakpakadaan. Uno saan tayo man lang nga pinanunot nga mapasamak da nga magpaiso nga adda dagiti sumangbay nga kakasta. Iso nga anya ti benepisyo. Apay nga da iti benepisyo. When nagsipod ta ni Apo Diyos kat aramaten na dagiti paspasamak tapnon ti gasta. Pasaysayaten na iti kasasaad ken takder dagiti anak na. Umuna dagiti nakabutbuteng uno dagiti pagbutbutngan tayo paspasamak. Tulungan na tapno iti gasta mai malawlawagan no anyati prioridad tayo iti biyag. Dagiti saksakit nga sumangbay. Ipalubos ni Apo Dios. Ngam na tayo kat agmasirip tayo. Dagitoy nga paspasamak ilawlawag na kada tayo. Nga masapol nga ammo tayo no anya dagiti prioridad tayo. Iti dayto nga biyag, kaadwan kada tayo, umagawat tayo. Tapno di gasta, sumaliwanwan tayo. Ngam ti problema dagiti dadduma, may sakripisyo da mutten ti salunat da, gapula ang ti panangkamkamakam da, nga sumaliwanwan da kuma. Iso nga kunan dagiti agkon ko na, nga haan kanu nga nasayaat nga banag, nga isugal tayo ti salunat tayo. Tapno di gasta, magunudan tayo, iti sanikwa, wano kinabaknang nga kayat tayo. Kat kalpasana, busbusan tayo mutlang deta nga kinabaknang, tapno kamaten tayo manen, deje salunat, nga napukaw tayo. Ngam ti dakdakas nga mapasamak iso daytoy. No iti tao ket awanen iti napateg ken kuana no saan nga iti panagagawa.
kuna ni Apo Isus ngayon balaag, anya ti magungunam, no ti sa ngalubungan, kat magunudam, ngem mapukaw mumat, iti kararuam. Iso nga, no sumangbay dagiti sakit, wano da iti madamag tayo nga napasamak, iti amam mo tayo. May sadayta nga balaag, tapnon ti kasta maawatan tayo, nga iti dayto nga biyag, adda lagiti nang nangruna, nga dapat nga unaan tayo. Kangunaan ti amin, masapul nga, isigurado tayo. Nga, oray pa iti kalpasan dayto nga biyag, ije gloria, iti pakadanunan tayo. Kasano dayta, sa gudayan tinasantuan nga surat, babaen iti panangawat tayo, kiniapo tayo ng Jesucristo, akas mangisalakan ken manupod tayo. May kadwa, dagitoy nga paspasamak, isuna iti mangpukaw, wenno mangbabalaw, iti palanggwad nga ada kada tayo. Tapnon ti kasta, palubusan tayo ni Apo Jesus, nga paneknekan na, iti panakabalin na, babaen kada tayo. Diti teksto nga binasa tayo, anya iti napaneknekan ditoy. Napaneknekan tayo nga ni Apo Jesus, nabilbilag nga amang, nga muray pay, iti patay. When nagsipot ako na iti naminsan, siya ti panagungar kan ti biyag. Siya sinuman ang mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Dayta nga panakabalin ni Apo Jesus, kat na iparangarang nga ron ditoy. Iso gapuna nga, dagiti biyag tayo, maramat da, tapnon di gasta, may parangarang iti panakabalin ni Apo tayo nga Jesucristo. May katlo, dagitoy nga paspasamak nga nakabutbuteng nga han nga mapakpakadaan, ipalagip na kada tayo, nga datayo kat tattao tayo nga nalapit, tapnon di kasta, iturong na datayo, nga agkamatalek, kani Apo tayo nga Jesucristo. Tapno mabalin tayo nga makipagkuna, kani Apostol San Pablo, iti imbaga na, mabalinak dagiti sa aming nga banbanag, babaen kini Kristo, amang papigsa kaniyak. Iti tunggal kanito nga malagip tayo. Iti tunggal kanito nga mawatan tayo. Nga datayo kat tattao tayo nga nalapit. Maidalan tayo kuma. Nga mangiturong iti panagtalag tayo. Mangiturong iti imatang tayo. Kani Apo tayo nga Jesucristo. Dagita dagiti benepisyo. Ket sapay kuma. Nga saan tayo ida apaluspusan. Anyamot dagiti bangen nga sumangbay. Kunak tatay nga adati benepisyo naman painukasta iti kabusor padasen na nga bangenan dayta. Anya kumadag iti bangen nga aramaten na. Umuna, bangen iti kapanunutan ti tao. Amoyo iti gagangay nga kapanunutan ti tao negatibo, panagduadwa. Idi nga imbaga ni Apo Jesus, kalag iti naganak, iti daytoy nga balasang, saan kayo nga agsangit, agsipod ta, matmaturog lain. Anya iti reaksyon da. Anya iti impakita da. Anayangan rinabrabak da ni Apo Jesus. No minsan isudayta iti gagangay nga kabalan ti tao nga panunuten, panagduadwa. Iso nga no agtaltalip tay laeng iti kaaduan nga kapanunutan malapdan dayjay nasayaat nga programa nga kayat nga ramiden iti Dios kada tayo.
May kadwa, jay laped iti panaka disturbo. Amoyo, kadagitoy nga panpanawen, ado dagiti banbanag nga mangyaw awan iti imatang tayo. No kaproblema tayo nga Kristiyano, anya kumaitaramidan tayo. Sana ya nga no dati panagduadwa kada tayo, so kimaten tayo dagiti sasaw iti Apo, kat babaan iti kasta, maparigta tayo. Nga niya iti aramidan ti tao, umumanda, mapanda, ijay makunkuna nga eksperto, tapno iso iti mangbagbaga kadakwada. Imbis nga, palubusan tayo, nga iti Espiritu Santo ti Dios, iti agtimag kada tayo, ta iso kumay ti mang ilawlawag, kadigiti banbanag. Dagiti duma, gaputan na lapit da, Espiritu ti arak, iti papananda. Magi tayo. Kenda dumapay, ipadpadas iti jablo, nga iyaw awan da tayo. Tapno ti gasta, imbes nga may turong tayo kuma, iti imatang tayo. Iti Dios nga pagsaserbian tayo, iyaw awan na da tayo, kadagit sa baling nga banbanag. May katlo, datay laped, iti mangyaw awan, nga kunwari, mangisakit kada tayo. Lagitay pamarang nga mangisakit. Amoyo, maamuan nyo no siya sino itipudno nga mangipatag kada kayo, enton tiyempo anababa kayo. Enton tiyempo nga awan iti kabaalan nyo. Kasta, iti kinapudno. Ngamno, ti tao kat adda nga natanok ti kasasaad na. No, iti tao kat mararaem gapo iti pwesto na. Wano gapo iti sanikwana. Ado iti pamarang amang ipatpateg ken kuana. Ngem into no awanen dagitoy, tintulaang mabati, dagay pudno, nga mangipateg ken kuana. Ngam no maminsan, gapo siguro iti kinakapoy ti tao, santay nga manadan, nga maguyugoy tayo, kadagitay pamarang at tao. Amin dagitoy, lapdan na, dahil jay nasaya at kuma, nga ibunga, no apay, nga si mangbay, iti may nga pasamak kada tayo. May katlo, datay bedeng, jay pagpatinggan, iti amin nga ba naggagayem, ket adda iti pagpatinggan. Nabayagan, nga puspusipusan na tayo, iti kabusot. Nabayagan nga ulawon na tayo, iti diablo. Nga mamin dagitoy gagayem, adda iti pagpatinggaan na. Adda iti beddeng na. Kat daytoy, into no ammo tayo, nga kumamang, kinaputay nga Jesucristo. Yan tangay da tayo dagiti anak iti Dios. Yan tangay naluktanen, iti gundaway, tapno ti gasta. Mapantayo kini Apo Jesus. Tilin niya ni aputay ng Jesucristo, kat kanayon asilulukat apara kada tayo. Ni Apo Jesus, mawatan na, iti pagtaktakdaran tayo, kat guy-guyo-guyen na tayo, tapno di gasta, agtalag tayo kan kuana. Dumting ngamin iti, biyag iti tao, nga nagngudon iti kabaalan na. Datay murdong iti tali, nga kunandag iti agkunkuna. No man pa'y no kasta, masapol nga mamuan tayo,
nga ni Apo Jesus amuna dayta nga kasasaad tayo. Ket orayon na tayo tapnon ti kasta ket agkamatalik tayo manen ken kuana. May kadua ni Apo Jesus ipakita na iti panakabalin na iti na panagtrabaho apara kada tayo apay wen tapno ti kasta awisan na manen iti matang tayo nga agturong ken kuana. Iso nga nalawag nga rod gagayan ken kakabsat. Awan sa bali nga pagpatinggaan tayo, enton agpatingga iti kabalan tayo. Enton agpatingga datay pakarukudan tayo. At dasadyay niya po Jesus nga gururay kada tayo. Aw awisin na tayo tapnon ti kasta umasidig tay ken kuana. May katlo ni Apo Jesus iyon nat na iti kinaasin na kada tayo. Kinamanangaasin na. Apay, wen tapno ti kasta, agturong tayo ken kuana. Daytoy nga pangulo iti sinagoga, amanagan ti Jairo. Nagpatingga iti kabaalan na. Dayjay na nga ito nga pwesto na iti sinagoga, awan ti mabalinan na dayta, iti napasamak, iti anak na. Mabalin nga gapo iti pwesto na, hantay nga mababalaw, na damot iti nangato, akaririk na. Numan pa'y nukasta, iti agkasapulan isuna. Tinulungan isuna ni Apo tayo ng Jesucristo. Makita tayo nga rod no kasano, iti panangilala, panangipateg ni Apo tayo ng Jesucristo. Kada tayo. Nalawag nga rod gagayan ken kakabsat. Iti daytoy nga pasamak. Imparangarang na nga ti tao sumango kada giti nakabutbuteng apas pasamak. Numan pa'y nukasta, ti tao nga agkamatalag kinaputeng Jesucristo. Mabalinan na nga paglasatan, mabalinan na nga mapagbaligyan. Amin dagitoy, babaen, iti napanagsangir, ken ni Apo tayong Jesucristo. Wen gagayem, adati benepisyo, dagitoy nga paspasamak. Numan pa'y padpadasan ti kabusor nga bangenan dayta, tapnuhan tayo nga magunudan. Numan pa'y nukasta, dayta nga panangbangbangen, dayta nga pananglaplaped, adda iti budding na, wano pagpatinggaan na. Inton da tayo, maawatan tayo, maamiris tayo, nga agturong, ijang manakabalin amin, nga Jesus, nga pagsasalbian tayo. Ulitek, oray no kasano, iti kasamag ti dalan nga intay pagnaan. Amin daytoy kat mawaknitan, no ni Apo ti kadwa tayo, nga agdalyasat, iti dayta nga dalan. Kararek tayo. Managayat ken managparabon nga Dios, ikumit ni manen ken ka, iti naldaw ken uray pay iti masangwanan dagiti biyag mi. Wen Apo adu dagiti paspasamak nga saan mi nga pagpakadaan. Nga mabalin nga iso dagitoy tigapuna no apay nga agkulayaw kami. Nga magyaman kami agsipod ta adda ni Apo Jesus apagtaklinan mi. Nga rod Apo iti daytoy nga kanito. Amin kami ket agtaklin kami ken ka. No daman ditoy iti dumdumngeg. Nga saan pay nga nang itaklin iti biyag na ken ni Apo Jesus. Idawat mi Apo nga ramatem kaditi soom. Aramatem kadi dagiti adipen mo. Aramatem kadi dagiti anak mo. Tapnon ti kasta daytoy nga kabsat.
masarakan na kuma iti dalan ti biyag. Agturong kinapu tayo nga Hesus Kristo. Alaw na po, luktan mi nga rod dagiti biyag mi ken ka. Luktan mi nga rod dagiti puspuso mi. Tapnoy ti kasta Apo Dios, umay ka, ket sika iti mang iturong, ken mangidalan kada kami, iti naldaw-aldaw. Agyaman kami Apo. Daytoy ti kidawen mi, itinaga ni Apo Isus nga Apo mi. Amen. Amen. Ti Apo iti agtultuloy nga mangidalan, mang bendisyon kada tayo. Daytoy nga rod iti kabsatyo, Pastor David Kamiwet, manipod iti Christ to the Philippines, Baguio. No kas pangarigan, taga Baguio kayo, ket awan ti amuyo nga papanan, no, pagdayawan, siya ayat kami, nga mangawis kada kayo. No das tayo sa ludsodyo, nga kayat yung nga damagan, mabalin nyo ladta, nga agsaludsod, babaan iti daytoy nga plataforma. Manen, ti Dios, ti mang benisyon kada tayo. Amen.